Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo kecharli anatthu jokvan pen charli long nangji pu mangponsi puthot USUKA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen DC Dibakar Nath aphan puthot pinpor alo pajirponthu. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thetan. Anparta Ongdung Higher Secondary School along ta science stream ave. Lasi prapjin pen thanbang anghoi pekpon nangpo lapen higher secondary school do-an along ta science stream biponvek nangpo pura USUKA tiripi amei pen kedamtang Phre niphai 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pinpor alo pajirpon. গুৰুত্বপূৰ্ণ দুখন স্মাৰক পত্ৰ আজি প্ৰদান কৰোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী CEM ডাঙৰীয়াক লগ কৰোঁ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ উপায়ুক্ত DC মহোদয়ক আজি লগ কৰি দুখনি পৃথক পৃথক আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM ডাঙৰীয়াক আজি আমি দিওঁ দাবী এখন স্মাৰক পত্ৰ, সেইটো আমি দাবী দিওঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো শিক্ষা অনুষ্ঠানবিলাক, যোনটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা অনুষ্ঠান, যোনটো শিক্ষা অনুষ্ঠানবিলাক এতিয়াও বহুত ঠাই স্কুলবিলাকত এতিয়াও মাষ্টৰ বহুত ভেকেঞ্চি হৈ আছে। তাৰ ফলত যেনেধৰণৰ যোনটো স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে যোনটো শিক্ষা যেনেধৰণৰ জ্ঞান পাব লাগে, সেই জ্ঞান এতিয়ালৈকে পোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। সেয়েহে আজি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM ডাঙৰীয়াক আজি আমি এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ, যাতে গুৰুত্ব সহকাৰে লৈ কৰি যোনবিলাক স্কুলত এতিয়া ভেকেঞ্চি যোনবিলাক আছে, তেওঁ এইবিলাক স্কুলত যাতে অতি সোনকালে যাতে গুৰুত্ব সহকাৰে মাষ্টৰবিলাকক নিযুক্তি যাতে দিয়ে। আৰু আমি উপায়ুক্ত DC মহোদয়ক এখন দিওঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো BLO, FLO, বিভিন্ন ধৰণৰ যোনটো শিক্ষকসকলক যোনটো বিভিন্ন ধৰণত তেওঁলোকক যোনটো চৰকাৰী কামত যোনটো নিযুক্তি কৰি থৈ দিছে, তেওঁলোকে সেই যাতে BLO, FLOবিলাক যাতে আঁতৰাই দিয়ে, সেইটো আমি তেওঁলোক দাবী জনাওঁ। আৰু উপায়ুক্ত Thanbang anghoi kepaplengponji aphan chingvai chingsaipon tanglo. Lasi prapjin pen sai dengponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chipipon. Sonsi LP school thanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pajokpon nangji pura USUKA tiripi amei pen Karbi Anglong Deputy Commissioner Debakar Nath IAS arideng pinpor alo pajirpon. Single teacher mate thanbang inutvet kedo-an LP school along ke BLO, FLO arpu kepekponpedetji aphansi sai dengponpo pusi DC penta lamchak chipipon. Karbi Anglong along primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thipik. Sonsi Ongdung Higher Secondary School along ta pini arni ta science stream ave. Si thanbang anghoi prapjin ta paplengpon nangji, lapen higher secondary school do-an sitame science stream piponvek nangji, labangso kemang padopsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen nelitum pen pinpur alo pajirponlo. Si labangso aphuthak kedamtang apor chingvai chingsai alo si prapjin pen sai dengponpo pu CEM Ronghang asor tame lamchak chipiponlo. Sonsi LP school thanbang aphan BLO, FLO asai pen pajokpon nangji pura pini Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur alo pajirponlo. Si labangso aphuthak tame single teacher do-an mate athanbang do mane prapjin BLO, FLO asai pen pajokponpo pusi DC akhei tame nelitum lamchak nangchipipon. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.